Сахам тыла барахсан диэн иҥэн тахсыбыта. Ити буоллаҕына киэҥ эйгэҕэ анаммыт буолан, тылы судургу этэ, ким баҕарар аахта даҕаны өйдүүр этэ ити кинигэни. Онон ити Тамара Ивановна тылга-өскө олус болҕомтолоохтук сыһыаннаһар этэ, биһиттэн ону ирдиир этэ. Иннинэн хас биирдии тылбытын ыйааһыннаан туттарбытын туттарга үөрэппитэ. Тиийэхпитэ. Онно туох диэн этээри Кини суруналыыстар тылларыгар сүрүн болҕомтотун уурбута. Биһи билигин эппэтибит. Кини Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа эрэдээктэр быһыытынан эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Ону таһынан бэйэтэ биэриилээх этэ, сахалыы хаҥабыт, алҕас эттим диэн араас ааттана сылдьыбыта. Ону биһигини илдьэн эмиэ олордон хаҥардар, уһуйар этэ. Ньыган телевизор даҕаны, араадьыйа да тыла лаппа тупсубута итигэннит. Лаппа тылларын өстөрүнэ көрүнэр буолбуттара, биһиги да көрүнэр буолбуттара, суруналыыстар да көрүнэр буолбуттара. Иннигэн тыл скульптурата үрдүүрүгэр Тамара Ивановна оруола наһаа улахан. Итинник курдук киири тыллаан туран бу Анаайаҕа Туох?